para sa Antique News Updates. Ang mga balita nga natipon kang PIO News Team. Maninion 2024, Kusina Culinarya Competition, ginhiwat. Mga proyekto kang probinsya sa Villaflor to Bias Fournier. PRDP Scale-Up Project, kang Aninii FTMR. PPDO nagmonitor kang mga proyekto sa Sibalom. Halin sa PIO News Center, ang inyong tagbalita. Para sa detalye kang nagapanguna nga balita. Maninihon 2024 Kusina Culinarya Competition ginhiwat. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Matthew Vicencio. Kusina Culinarya Competition ginhiwat sa Banwa kang Tibiao. Isara sa mga aktibidades kang Banwa para sa pagselebrar kang Maninion Festival 2024. Nagpasundayag sa pagra kang mga nasari-sari nga mga putahe ang kusiniro kag kusinira para sa Kusina Culinarya Competition nga ginhiwat sa kadya nga opening salvo kang Maninion Festival 2024. Ang diyang nasambit nga competition ginpartisiparan nanday Michael Jones Loy, Jose Gerald Absalon, Cassie Lance Cruz, Jessica Dayunot, Leonard Española kag Efren Langga. Ang diyang aktibidades nagapakita ka kung ano katalentado ang mga Tibyawanon sa pagra ka mga manamit na pagkaon, kag ang pagpabugal ka mga produkto nga alin sa Tibyao, pariyo kang kuron, kalan, kag ang iba pa nga produktong tatak Tibyawanon. Para sa Antique News Update, ako si Matthew Gibson D. Vicencio, CDC Tibyao. Mga proyekto kang probinsya sa Villaflor to Bias Fournier. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Aiza Alvarez. Ang pagpatigayon kang kauswagan sa komunidad, isa na sa mga basihan ang mga pasilidad kag proyekto nga ginpaimplementar sa kada barangay. Ang barangay Villaflor to Bias Fournier, kung sa diin dya may mga nasari-sari nga proyekto nga may bahol nga epekto sa pag-unlad kang komunidad. Ang diyang oportunidad para sa barangay ang ginpasalamatan git ni punong barangay Aldrin Asinto. Para sa Antique News Update, Aiza Alvarez, ANS Immersion Student. PPDO ginmonitor ang mga proyekto sa Sibalom. Sa dugang nga detalye kang report, may balita si Rica Belmonte. PPDO naghiwat kang monitoring sa Banwa kang Sibalom. Nag-inisyar kang monitoring ang Provincial Planning and Development Office sa Banwa kang Sibalom kang Pebrero 8, tuig 2024. Anda gin-inspektar ang masunod nga mga proyekto. Construction ka hanging bridge sa Barangay Villafont, completion ka multipurpose center sa Barangay Salvacion, pagsemento ka dalan sa District 3, construction ka drainage system sa District 2, kag construction kang 2-story multipurpose building phase 2 sa Barangay Bari. Kaimaw man sa iba panandang ang ginmonitor among proyekto kang gobyerno probinsyal nga streetlights kag generator sets kag kun ano diyang andang epekto sa komunidad. Para sa Antique News Update, ako dya si Rica Belmonte, PIO Antique. PRDP Scale-Up Project kang Aninii Farm to Market Road. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Brixo Stan. Social and Environmental Safeguard Survey and Geotagging Activity ang isara sa mga lihok para sa pre-feasibility study para sa proposed Kasay Viejo Igpalyay Kamandagan Aninii Antique Farm to Market Road Project na dya sa idalom kang PRDP Scale-Up Project. Ang Philippine Rural Development Project Scale-Up sang kastratehiya agad mapatigayon ang mga proyekto nga manginsabat sa mga problema kang komunidad agad mapadasig ang progreso kag kauswagan. Para sa Antique News Update, Brixo Stan, PIO Antique. Para sa aton tinaga kinaraya kag trivia Antiqueño. Ang aton tinaga kinaraya sa kadya nga adlaw amo ang bagtik. Sangka bagay nga nagmara tungod sa tuman nga init. Nag-uga tungod sa kakulangan kang tubig.
Mayad nga adlaw mga kasimanwa, malan-nyo bala nga ang Antique ginakonsiderar nga abuy-abuy kang sibilisasyon sa isla kang Panay? Ang dyan nagumbisa kang pagbiray kang napulo ka dato halin sa Borneo, nga ginapangunahan ni Dato Puti sa bibi kang siwaragan o kon ang suba nga marapit sa sinubuhan, nga ginatawag San Joaquin Iloilo ren sa Telad. Kaimaw kang pag-abot ni Dato Puti amo si Dato Sumakwel, nga pinuno kang tribo, naging padara para magpangita kang manami nga lugar tungod kay ang sinubuhan wara makapasar sa andang ekspektasyon. Kay kulang ang ginabulan kang tubig kag pagkaon. Si Dato Sumakwel nagdungka sa nabagatnan nga bahin sa Malandeg, sangka barangay sa Hamtik, Antique. Naging dara ang barter kang Panay, amudya ang pagbinayluhanay kang sangkasadok nga bulawan kag kulintas nga nagasangyad sa dalan kabaylo sa malapad kag bugana nga kapatagan. Kag sanda ang nagpuyo sa Malandeg kag ang maaram nga si Sumakwel nagpagkit kang kasaysayan bilang pinakauna nga komunidad kag mga malay kag sibilisayo nga sosyedad. Ang napulo ka dato amo sanday Dato Puti, Dato Sumakwel, Dato Dumalugdog, Dato Lubay, Dato Dumangsil, Dato Dumangsol, Dato Paduhinag, Dato Balinsusa, Dato Bangkaya kag Dato Payburong. Sa Telad, may mga estatwa nga ginukit ni Jan Alaban kag pwede gid mabisitahan sa Barangay Malandeg, Esplanade, Hamtik. Ako si Cha Aluces kag kita ay kita sa masunod nga Trivia Antiqueño. Matuod nga Antiqueño, matuod nga progreso. Sa report ni Brix Ostan. Ang buwas damlag ka mga oriying tubo kan pamatanon, ang ginabalikid kang aton pinalangga nga gobernador. Sa anang administrasyon, ang Educational Assistance Program ang ginpatigayon. So kadya, pinakahustugid nga tiyempo para matuguan kang ayuda ang aton kabataan, hindi pang taw-taw sa politika, hindi para nga pahamuton ang sangka politiko, kundi bulig halin pa kang 9 years ago nga para sa kabataan agad nga makasulod sa kolehiyo. Huwag ninyong ilalagay ang futuro ng inyong buhay sa panandalian na kwarta na ibibigay sa inyo, lalo na pagdating ng eleksyon. Students, youth, you are the future of this beautiful province. We help you sustain your families. We help you sustain yourselves. I want you to be proud someday that I am an Antiqueño. Milibo ka mga estudyante nga Antiqueño ang nakabenepisyo. Kagja ang may bahalgid nga epekto. Sangkadena nga pag-inugali kasang ka-leader nga Antiqueño nga may bahil nga pagpalangga kag pag-ulikid sa pinalangga nga probinsya. Tungod ang matuod nga Antiqueño, matuod nga serbisyo. Brix Ostan, PIO Antique. Kag amuto ang mga natipon nga balita kang bilog nga PIO News Team. Ako si Manuela P. Samulde, PIO Antique.